Guys, mohon maaf kalau saya gak upload kemarin karena ya lagi bahas les sih, ya males buat video atau konten lah. Jadi ya nanti kalau kesempatan buat ada tren atau buat sesuatu lah yang ide-ide saya, yang udah nanti saya membuatin dan kita juga gitu. Terus juga gue klarifikasi atau bisa juga ya kayaknya kalian nggak tahu deh. Jadi OC gue kan kayak gini dan mata gue kuning, ireng, kulit OC gue dan lain-lain lah. Lu tahu nggak apa yang orang-orang yang Amerika yang bikin OC gue jadi trauma berat, yaitu please lah, gue jelasin dulu nih. Ini bukan gue yang buat, tapi please lah, ini orang harus apa sih kayak klarifikasi, kayak maksudnya kenapa pakai OC gue yang lagi tepok-tepokan, padahal ini hal yang serius banget nih. Jadi nanti pas dia upload gituan malahan subscriber gue tuh turun. Jadi ya ketakutannya gitu. Bang, bukannya dia selingkuh lu bang? Enggak, gue gak selingkuh sih. Tapi kayak ngambil tuh gak bilang-bilang. Ya gak apa-apa sih kalau ada yang niru OC gue dikit lah. Dari mulai rambutnya atau kulitnya lah. Tapi gak ada yang suka ireng putih doang bang. Iya sih, benar sih. Tapi ya ini doang sih. Gitu doang bang. Enggak lah. Ya udah guys. Jadi please kasih tahu lah orang itu atau minta tolong rapain itu orang buat hujatin karena bikin gua marah atau kayak mual gitulah pas lagi makan serelak atau makan apa ya, kayak makan nugget lah yang ayam-ayaman gitulah. Nah pas gua nge-scroll di balak ketemu itu dan yaps, malahan ini mirip OC gua yang lagi tepok-tepokan sama OC lain. Kan nggak masuk logika sih. Padahal gak itu loh. Apa namanya? Nggak main gituan ya. Jadi please kalau gua ada salah atau ada yang niru, lu kasih tahu gua dan nanti kalau nggak ada ya udahlah. Tapi please guys, please. Kalau nggak mau bantuin gue ya udah nggak apa-apa sih, karena gue juga males sih urusin orang. Tapi ya ketakutannya hal kemungkinan 3 ya. Pertama, nanti OC gue menurun. Kedua, nanti gue dikejar haters yang bilang kamu itu ya selingkuh terus dan tepuk-tepukan sama OC lain. Dan ketiga, malahan subscriber gua turun dan like-nya gak ada. Jadi ya ketakutan gua tuh itu doang. Jadi ya udahlah, nggak apa-apa guys. Tapi kalau nggak mau bantu aja ya udah. Maaf ya. Oke guys, gaskan main Dominator atau Tornado lah. Oke guys, gua jelasin ada kendaraan Tornado di tempat gua di Melon Playground. Kata gua sih gua mau bantuin lu cara buat Tornado atau kendaraan Tornado yang kuat untuk melawan IF5 nih ya. Oke, dari IF5 tuh yang ini ya, mana sih? Nah, ini nih. Ini gua nggak tahu lah, gua kepikiran itu aja sih. Ya semoga aja gitulah. Nah mohon maaf kalau ini besar banget. Ada Dominator 8 gitu. Ya walaupun itu fatmate atau ide gua aja ya guys. Jadi kayak gini dan ini. Terus bang, nggak ada kipas bang? Nggak ada, gua nggak pakai cheat nih. No, gua udah pencet deh. Nih ya, gua nggak edit atau gimana, gua aja nggak tahu cara edit. Nih, oke. Sabar. Ini 300 mph nih. No.
Ya walaupun getar dikit, 300 mph atau ya gua ngaco dikit lah. Ya ini sih yang kata gua lebih bagus deh, karena ya cara buatnya tuh lebih gampang sih ya. Dari mulai pertama benderanya, terserah mau pakai bendera apa kek. Tapi kata gua sih pakai bendera melon sih, atau antara melon dan lain-lain. Atau bendera ini aja lah. Atau promosi bendera, atau ya itu doang. Oh lama. Terus juga piston itu buatan lu bang. Ya iya sih. Nih. Jadi mulai pertama, oke. Ini tips pertama, ambil ini, terus ambil sesuatu yang namanya piston. Nah, lu mulailah buat kayak panjang dikit biar itu. Terus juga lu harus pakai ini disable ya, karena nanti pas lagi turunin piston tuh nanti takutnya ya terjadi hal yang kalian gak takutin ya. Terus kedua, ambil ini ya, yang baut-bautan itulah. Terus juga nanti diginiin dan juga gini. Ya jadi deng. Ya kata gua sih yang pemula terserah kayak gini aja. Terus bang, kenapa nggak pakai kendaraan ini? Ya gue juga bawa kepikiran itu, tapi nanti lah kalau gue ada waktu atau gimana lah. Ya mohon maaf kalau gue lagi pilek lah, karena ya lagi ada musim dingin ekstrim di tempat gue, kedinginan gue nih. Jadi ya gitulah. Terus juga gue juga buat kendaraan atau prop yang kayaknya bisa melawan IF5 deh. Nah jadi kan gue kan mau buat ini nih, apa namanya, kayak prop gitulah. Ini gue udah buat di cup mesinnya, di cup yang ada di belakangnya. Terus gue ambil, dan ini bisa menghasilkan uang. Dia bisa melawan IF berapa, kayaknya IF2 doang dia. Jadi dia bisa melawan IF2 doang, bukan. Jadi dia nggak bisa melawan IF5 dong bang. Ya kayaknya mungkin gitulah ceritanya lah. Nih liatin aja nih, IF2 tuh sampai 70-an sih. Kalau sampai 100 tuh kan 100% cuma pasti kayak gitu pasti jaya. Dan gua udah buat yang modernnya lagi guys. Nih prop pertama yang bisa lawan alamak orang monyet. Nah gue udah buat prop ini, bentar. Nah ini jadi gue tuh kayak gini aja karena nanti biar pas banget. Nah terus habis itu kalau lu butuhnya tuh 3 yang ini, 3 pisau yang pedang, pisaunya atau pedangnya yang panjang ya, pilih itu. Terus lu kecilin dan lu pasangin ini ya. Terus juga lu ambil yang piston tadi yang lu pakai ya. Kalau enggak ya udah nggak bisa jadinya. Terus dia bisa melawan IF5 antaranya ya. Nih 300-an nih bro.
Nih, gua udah buat ginian, bro. Gila gak tuh? Ya gila sih. Karena ini mobil tuh kayak kok mobil sih? Prop ini kayak gak ada lawan banget. Nih, gua 1000-in nih. No. Gila gak tuh? Propnya gak tuh? Nih. Gua nggak pakai kipas loh ya. Sumpah demi Allah. Nih, gua udah ginian loh. Gak ada kipas sekalipun. Kalau ke atas gimana ya? Mati. Taulah kan kalau kita di atasin malahan ya gak bisa lawan. Oke guys, kita lanjutin main game apa ya? Game Roblox boleh yang di Tornado 2. Oh, kemarin si Ervan kan main tuh dan dia juga tuh kata si Ervan bilang gini, itu thread apa sih, tornado apaan udah. Dan tiba-tiba dia tuh punya ide buat itu main itu apa namanya, main just jadi ceritanya gimana sih ya, ceritanya gini. Jadi dia kan lagi mau buat itu apa namanya ya, kayak melihat tornado gituan lah, kayak buat melihat satelit tornado gitu. Dan gua ajakin mereka berdua, Arjuna dan si Ervan. Arjuna tuh temannya si Ervan ya pas dulu, dan gua juga sih sekarang. Dan kita udah beli ini guys, sumpah ya guys, kita udah beli. Dan si Ervan tuh ya di situ. Ya gitulah ceritanya lah. Oh, gua tahu nih kenapa mereka tuh rame-rame ya itu. No, gila kan dia udah beli Dominator 3. Ya walaupun gitu lu rekomendasikan beli ini aja sih, karena ini lebih cepat dan tahan lama melawan IF 34. Tapi untuk IF 5 ya itu yang kata gua rekomendasikan yang ini ya, Storm Reaver, karena dia adalah kendaraan yang bisa melawan IF 5 ya. Kayak gitu sih ceritanya. Oh ini Oke, gua nggak ambil resiko sih. Mati atau hidup bodo amat kata gua. Kalah atau hidup bodo amat. Aku marah pulang berangkat. Hah? Nanti udah berangkat. Ya nggak pulang kan? Kenapa? Biasa. Masih 25. Oke guys, kayaknya itu kecil. Ya, bisa jadi kecil ya guys.
Oke guys, jadi inilah 7, kayaknya bisa jadi IF 4 sih ya, karena gua tuh rekomendasikan ini bisa melawan IF 4 dan 3. Dan gua juga mau buat tornado atau ya itulah, mau buat dominator atau panther tornado panther ini buat di Melon Playground, tapi usahakan bisa ya guys. Terus juga gua mau buat dominator atau tornado atau tiff 2 lah dari kardus, karena gua lagi gak ada permainan di rumah gua, cuma lego-legoan tornado tapi merasa kurang tiff 2 gitu. Udah amat mau ngegas kek. Oke guys, inilah taktik menjadi ikutin orang yang lagi itu. Ya taktik doang ya, ini bisa jadi ini bagus karena ya ribet-ribet untuk ke situ. Jadi cara taktik mendapat tornado atau pas banget itu yaitu adalah garis atau bisa juga ikutin arah tornadonya. Jadi ya kalau versi ini bisa jadi kita butuhkan penggaris untuk ya gua kalah. No, males. Ade, cocok. Aduh, momen tornado lagi. Nah, game baru nih, Violet, gasken, listrik Violet, VD. Oh ya guys, kemarin kalian itu kan tahu lah, tadi Jumat kan weekly tapi ya nggak ada cok. Ya walaupun gitu gua juga mau kepikiran buat apa namanya, kepikiran itulah mobil yang bagus gitu, semisalnya tuh mobil Brimob yang sangat-sangat yang besi terus juga berat, yang Brimob buat nahan pendemo sih ya gitulah. Terus kedua, kendaraan darurat pertama atau kendaraan darurat yang terakhir yaitu adalah itu damkar. Ya walaupun gitu gue juga pikiran damkar kok nggak masuk ya antara damkar dan juga itulah. Terus juga upgradean juga nih, misalnya kita jadi polisi tuh yang job gitulah.
semoga aja dia nggak kasih tahu tempat untuk yang buat generator dah. No, ini bagus nih, ini pintar loh dia loh ya. Oke, kayaknya ini adalah satu 1x1x1 ya, karena dia ikutin deh. Tuh liatin aja bro. Tapi ya bedanya listrik violet tuh atau VD, bedanya tuh buat 4 orang jadi survival, 1 killer ya buat tuh. Terus juga ini kayaknya mirip juga karena dia bisa melihat. What the fuck? Oh ya, dia bisa gitu kayak gitu, bisa turun ke tempatnya. Terus juga kalau teman lu berdarah, lu harus heal dia karena dia adalah satu-satunya yang untuk ini. Karena kalau kalau darahnya masih banyak terus kayak gini terus, malahan ya jadi hal yang ini jadi itulah, jadi kita ketahuan atau temennya ketahuan kena killer, karena darah itu killer tahu dia lewat mana aja. Ya rekomendasikannya kayak gitu aja guys. Mana dia Noval nih? Noval sih, bukan Noval. Bentar, berarti temen gue selama ini main di VD dong. Tapi ya udahlah. Gue juga sih ketemu juga sih game ini dari teman gue tuh cewek sih, bukan pacar gue atau gimana lah. Si Elona lah, biasa dia main VD terus jadi killer, dia gampang loh ya. Dia tuh udah masterpiece lah, dia punya killer jasi ini. Jadi 8.000 diamond besi sih untuk beli ini. Terus cara pakainya gimana, Be? Gua aja baru main lu ya. Ya biasa sih. Gua udah beli ini. Hehehe.
ini juga VD tuh bedanya tuh di Forza kan pasti pas di lobby bisa lompat-lompat pas lagi jadi pas mulai pertandingan atau mulai jadi survival atau benar nggak bisa lompat nih. Ini beda. Sebenarnya gue tuh jaga jadi survival. Kalau gue dicurangin baru nggak bisa cuy. Kayak Capicron lah yang jadi sembunyinya malah ketahuan sama yang lainnya kan. Iya. Ya. Ya bun. Iya deh. Nah, ini bagus nih untuk mengejek killernya deh. Jadi carilah killer yang jadi siapa gitu. Jadi lu liatin dulu nih di atas yang survival siapa aja. Kalau ada si gua dan lain-lain tuh bisa jadi sih ya. Terus lu ketawain lah killer yang jadi killernya siapa gitu. Bedanya nih kalau di ini tuh banyak lah. Nah ini sih yang gua nggak suka nih, gelap terus. Waduh, kenapa kita pilih SCP? Kenapa gua jadi They're out there, Jason. And get you. Jason. Jason. Terus karakternya tuh banyak-banyak, ada yang sana, ada yang banyak. Itulah. Terus lain-lain dah, gue juga pusing sih. Kenapa sih karakter Jason ini yang jadi karakter horor? Alah, males. Kalau gini nih, kalau gua jadi killer tuh malas banget ketemu sih. Ya sama sih, kita harus cari-cari. Sih, bukan gua berarti nangis karena nggak ada orangnya, tapi ya kemalasan gua tuh kayak gitu pas lagi jadi killer. Sumpah dah, gua jadi killer tuh malas, cuma nyari survivalnya doang, terus bunuh-bunuh, terus ditaruhin lah ke situ lah. Oke lah, segitu aja kali ya untuk video ini, dan juga nanti gua buat video RPCDD. Jadi video betul ya. udah ya. Oke guys. Iya. Udah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya guys. Waalaikumsalam.